Teḍra-d yiwet n twaɣit n ubrid ass n letnin 16 cutamber i tlemmast n wass, deg umkan iwumi qqaren Asif Userdun, gar tlata ikumyan imeqqranen, akka ten-id-tettwalim. Tawaɣit-agi, iḥudd Rebbi, ur d-tegli ara s lexsara di lerwaḥ, imi diɣen i lweqt-nni ideg i d-teḍra, ur d-kecment ara tkeryas timecṭaḥ gar tlata ikumyan-agi yellan tteddun i lǧiha n Buzgan ar tin Iɛeẓẓugen i lwilaya n Tizi Wezzu. Akken ɣ-t-id-nnan deg umkan anda d-wwḍen iɣallen n usellek, wid inehṛen ikumyan-agi wwin-ten ar imekwan udawi, ugar-asen yiwen yenḍer ciṭuḥ. Amkan ideg i d-teḍra twaɣit-agi ur tessexṣer ara aṭas, lameɛna yiwen deg ikumyan-agi i d-itebɛen deffir, d netta i yewten wid illan zdat-s, imi s-tfuk la pression i les freins, akken ɣ-t-id-sfehmen. Tawaɣit-agi tegla-d s yiwen uḥaṣul gar deg umkan-akini, anda ur zmiren ara ad ɛeddin inehharen deg umkan. Yiwen ukamyun akini. Amek i teḍra akka? Bon, iruḥ-d wagi, ruḥen-as les freins. Après, kcem deg Fiat-ina, Fiat-ina iruḥ, ikemmel-as-id i wagi, répète. Yewwa-ten akkit. Voilà, exactement. Ça va, selken, il n'y a pas de... Ruḥ ad xedmen la radio. Wwin-ten i tlata. Wwin-ten i tlata. Donc, llan widak, balak en état de choc, neɣ... Akka, ncallah ssalamat. Ncallah ssalamat. Ur ḥwaǧ, ça sera pas ar waki. Alḥemdulillah, ça va. Wagi, yečča tiyita, ma d wagi akka. Cwiya, cwiya, dayen. Voilà. Tanemmirt. Ad d-nesmekti kan, llant-d deg waggur n ɣuct iɛeddan 42 twaɣiyin n yiberdan i lwilaya n Tizi Uzzu, u glant-d s 50 imejraḥ d yiwen yemmuten. D ayen i d-nnan s wudem unṣib i tɣamsa timsulta n lwilaya n Tizi Uzzu. Tizi Uzzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.